Tini hwnkhe chini nogo swtwi godok chanai, swtwi godok chaya balukha hinwi. Tabuk hwnkhe swtwi rwgwi tongo, rwgmani pore godok khainai. Tei gorok mwnwi si paikha, mwnwi si hului paikha. Bwkhnai sumani si pora pora wngjak. Bachwi song aro theplok cha phaidi hinwi tak theplok chana thang tongo ang. Thoksunai. Thokha. Ini gana. Aswk mo theplok kwtwi jar. Twi sugo. Go bo twi tep twi go twi. Go twi. Go go. Tutui. Chari kwtwi hinwi. Warok kiwo. Eni khoboi rao na kogromani. Hamai rai tongo. Class koni agini school dress kwcham chumui. Tabuk khe change khaijika. Mama no sido. Chikon tiya masa manwi rikha. Masa. Bwkrang soksuya khu. Last mai rama rok hwnkha hwnkhe bwkrang ko, wngkha manya cha. Bwkrang kolok kolok bwkrang soknai ma khe chikon khu. Sab sabo kuk thokjak sadi maini. Baksa borok hwnkhe to chaya tongo. Ang khe thokjago. Ang kuk romani joto swngo. Pasta chikon chikon.